with DJ Harsh, only on Hamdesi Radio. Let's play your world. The hardest thing in the world is to tell someone these three words. I love you. It's hard, it's rare, despite the fact that these three words are the most comforting words in the world. They are also the rarest. I mean, batao yaar, how many times do you actually use these words for people around you? Don't worry, you don't have to say I love you. You can say different things that mean the same thing. भाई अब थोड़ा क्रिएटिव होने का समय आ गया. Who can be more creative than Bollywood? अगर जबान लड़खड़ा रही हो, पसीना छूट रहा हो, या generally you find this whole love thing very boring, then you have tuned in to the right place. DJ Harsh के साथ Top 5 at 5, where I will give you the 5 most creative ways to say I love you. भाई सदियों से कवि लोग, पोएट्स लोग I love you कहने के अलग अलग तरीके ढूंढ रहे हैं, लेकिन इस तरह का I love you ना आपने पहले कभी सुना होगा और ना कभी सुनेंगे. So welcome to 5 most creative love songs ever. नंबर 5 पोजीशन पर आनंद बख्शी साहब wrote these incredible lyrics that will send the woman in your life in throes of ecstasies. और अच्छी बात तो ये है कि सिर्फ लव का मीनिंग ही नहीं, she will also understand the importance of the English language. इसके साथ साथ जब वो बोर हो रही हो तो क्रॉसवर्ड्स भी करना शुरू कर देगी. क्रॉसवर्ड पजल. In 1991, this song was a rage. जवान लड़के इधर उधर दौड़ते हुए लड़कियों को चिल्ला रहे थे. लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी tried to get लता जी to sing the song, but उन्होंने मना कर दिया. I guess लता जी भी इन लफ्जों की डेप्थ से डर गए. लफ्ज थे ईलू ईलू. ये फ्रॉम द फिल्म सौदागर इन 1991. लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी का म्यूजिक, सुभाष गाय की डायरेक्शन एंड आनंद बख्शी साहब के लिरिक्स. गुड पॉइंट्स ऑफ द सॉन्ग. नंबर 1, it teaches you abbreviations. Number 2, it makes you pay a little more attention to anagrams. Number 3, अगर जल्दी में हो and I love you takes a long time, so do it quick. Ilu ilu. Hamdesi Radio. बच्चों के खेलने की चीज नहीं. Let's play your world. Top 5 with DJ Harsh, only on Hamdesi Radio. Let's play your world. ये है टॉप 5 at 5 डीजे हर्ष के साथ ऑन हमदेसी रेडियो. लेट्स प्ले योर वर्ल्ड, आपका फेवरेट बॉलीवुड काउंटडाउन. रोज शाम को 5 बजे डीजे हर्ष आपके लिए कुछ नया लेकर आता है. टुडे इट्स ऑल अबाउट रोमांस. बट रोमांस में एक प्रॉब्लम है. मोस्ट पीपल फाइंड इट हार्ड टू से आई लव यू. आई मीन दे से व्हेन दे गेट मैरिड, बट उससे पहले तो पसीने छूट जाते हैं. सो टुडे डीजे हर्ष इज टेलिंग यू 5 मोस्ट क्रिएटिव लव सॉन्ग्स एवर. वी आर एट नंबर 4. Vivek Mushran was an actor who was popular briefly for like about 3 minutes in the early 90s, and it's his cross to bear that he had the weirdest love songs to lip sync in his life. जो अगला गाना मैं लगाने वाला हूं ये उनका सेकंड ऐसा गाना था. A year after his launch in Saudagar, he was seen in this little gem of a film called Prem Deewane, a super sweet romantic comedy about 2 college kids, Vivek Mushran and Pooja Bhatt, जो कि घर से भाग जाते हैं to get married. The new fad at that particular time, I guess, was English. We must educate the people. So, Alka Yagnik and Udit ji tried to teach you the English alphabet through this song. But somehow, they never got beyond P. ABCD से शुरू तो किया, लेकिन P, ingenious idea. Little confusing for बच्चा लोग जो कि English exam देने गए and didn't know anything beyond ABCD, EFG, HIJ, L, M, N, O, P. But for some reason, lyricist जो है इस फिल्म के, he's been absented from the credits, which is sad. This song expresses love for school kids. They should have been singing this song instead of nursery rhyme. एक तीर दो निशाने. There'll be love and English भी आ जाएगी. पर P से आगे कौन सिखाएगी? नंबर 4 पोजीशन पर डीजे हर्ष के साथ टॉप 5 at 5 पर मोस्ट क्रिएटिव लव सॉन्ग्स में पी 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 पिया फ्रॉम द फिल्म प्रेम दीवाने. A B C D E F G H A B C D E F G H I J K L M N O P P P P P पिया जी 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 जिया पिया तूने मेरा जिया ले लिया पी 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 पिया.
Desi Radio. बच्चों के खेलने की चीज नहीं। Let's play your world. Top 5 with DJ Harsh. Only on Hamdesi Radio. Let's play your world. Indian women are much bolder, stronger, progressive than women around the world. Bollywood में तो they were proposing to men since the British rule days. DJ Harsh on Hamdesi Radio. Let's play your world. Welcome to your favorite countdown show, Top 5. At 5, I bring you the top 5 most creative love songs ever. In 1985, Amitabh Bachchan sahab starred in a film called Mard, where he played a tangewala in a village during the British Raj. बहुत समझदार इंसान अमिताभ बच्चन इन दिस फिल्म में. जब उनका कुत्ता भौंकता है, अमिताभ बच्चन साहब को समझ में आता है कि वो क्या कॉम्प्लिकेटेड बात कह रहे हैं. जब उनका घोड़ा जोर जोर से करता है, तब भी अमिताभ बच्चन साहब को सारी बात समझ में आ जाती है. लेकिन he doesn't understand what his girlfriend Amrita Singh feels in her heart. So Amrita Singh has to get kidnapped by him and go to the woods and then sing this song, Will You Marry Me? While Amitabh Bachchan sahab bashfully refuses all the time. No, sorry ji. Wait, why would you do that? If a girl is saying, Will you marry me? Why would you say no? Maybe he was confused by Asha ji ka accent, जो बार बार यही कह रही थी, Will you marry me instead of Will you marry me? So, number 3 on my list of most creative ways to say I love you is when you meet the girl for the first time or when you meet the boy for the first time, straight off say, Will you marry me? Jump to marriage. That's called taking it slow and steady. DJ Harsh के साथ on Hamdesi Radio. Let's play your world. कहने की तो बात नहीं है, फिर भी रहा न जाए. Will you marry me? Will you marry me? Will you marry me? Will you marry me? कहने की तो बात नहीं है, फिर भी रहा न जाए. Will you marry me? Will you marry me? No, sorry G. No, sorry G. No. Top 5 with DJ Harsh. Only on Hamdesi Radio. Let's play your world. Human beings are strange people. We have words, we have language, yes, but we also have sounds that express our deepest feelings, but they don't actually mean anything. When we sigh, or when we scream, this is Top 5 at 5 DJ Harsh ke saath on Hamdesi Radio. Let's play your world. So, what do these words actually mean? Yeah, nothing. Love expressions are the same. आप ये इमेजिन कीजिए, आप अपनी गर्लफ्रेंड अपनी लवर के साथ बिल्कुल अकेले हैं. In her apartment, you grab hold of her, look her straight in the eye with your bedroom eyes, and you say the words that will melt her heart and she will surrender to your love forever and ever. Those words are A-A-U, A-E-E-E. Yes, I'll repeat. उनकी आंखों में झांकिए, उनको बाहों में लीजिए और कहिए A-A-U, A-E-E-E. These could be sounds of love, of passion, of complete surrender, and they will be one of the most creative love songs ever. Yes, it's true. A film called Himmatwala came out in 1981. Jitendra and Sridevi were in this film. And Jitendra goes to Sridevi's room one night to spend the night with her. Of course, he's trying to make her father jealous, but they have the whole room and the whole night to themselves. And they sing this, number 2 on my list of the most creative love songs ever. A-A-U, A-E-E-E. Try it tonight and you will have the night of your dreams. DJ Harsh के साथ on Hamdesi Radio. Let's play your world. अरे वाह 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 खेल शुरू हो गया, वाह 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 खेल शुरू हो गया. कुछ मुझे मिला और कुछ खो गया, कुछ मुझे मिला और कुछ खो गया. मुलाकात है ये रात है प्यार की. आ आ उ आ ए ए ए, आ आ उ आ ए ए ए, आ आ उ आ ए ए ए.
Radio. बच्चों के खेलने की चीज नहीं। Let's play your world. Top 5 with DJ Harsh. Only on Hamdesi Radio. Let's play your world. We have reached number 1 on top 5 at 5. मेरा नाम DJ Harsh on हमदेसी रेडियो Let's Play Your World. If you've just tuned in, हर रोज शाम को 5 बजे Tuesdays to Fridays में आपके लिए लेकर आता हूँ top 5 at 5, your favorite countdown across the globe. और आज का top 5 at 5 is about 5 most creative love songs ever. You see, love is in the air. Valentine's Day की बातचीत चल रही है, तो मैंने सोचा why not have creative different love songs in different ways to express how you love somebody. So up till now, number 5 पोजीशन पर इलू इलू, नंबर 4 पर पी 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 पिया, नंबर 3 पोजीशन पर वैल्यू मैरी मी, नंबर 2 पोजीशन पर आ आ उ आ ए एंड नंबर 1 पोजीशन पर ये गाना. See, we all know that it is dangerous to drive when you're not completely in your senses, but everybody loves to drive. The thrill of driving with music blaring is a beautiful feeling. You feel on top of the world. Pretty much the same as when you fall in love. तो दोनों को mix क्यों ना कर दिया जाए? And then was born this fantastic love song from the Jitendra and Sridevi 1982 film called Justice Chaudhary, a song called Mamma Mia Pom Pom. Now, I personally think that this is the best love song ever. It should be mandatory to listen to this song when you're in driving school and also when you're growing up, because it teaches you about love and safe driving. Ingenious title, Mamma Mia. It's an expression used by Greek lovers when they spot the woman they love. Mamma Mia! Followed by the words Pom Pom. An expression used by us to signify honking. तो हमने इतने कवि लोग देखे हैं जो एक औरत की खूबसूरती को अपने लफ्जों में बांधने की कोशिश करते हैं. कोई भी कवि आज तक ट्रैफिक को इतनी पोएटिक वे से यूज नहीं कर पाया. नीदर बिफोर नॉर सिंस दिस सॉन्ग. भाई, कौन सी औरत है इस दुनिया में, कौन सी लड़की है इस दुनिया में जो कि ये गाना सुनकर आपकी बाहों में खींची चली नहीं आएगी? प्लीज सिंग. Mamma mia, पम पम oh mamma mia. पम पम. So number 1 on my list of the most creative love song ever is this one, Mamma Mia Pom Pom, DJ Harsh के साथ on हमदेसी रेडियो. Let's play your world. पम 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 पम. ए मम्मा मिया, प्यार की गाड़ी तेज चलाओ, एक्सीलेटर और दबाओ. प्रेम गली में मोड़ बहुत है, देखो दिल के तोड़ बहुत है, रास्ता मुड़ जाने वाला है, मेन रोड आने वाला है. स्टॉप. लव Mamma mia, पम पम oh mamma mia. पम पम. सूरत से तो अच्छे हो तुम, दिल भी जरा देखने दो, यारी अपनी निभेगी क्या, हमको जरा सोचने दो. सोचो कि कब तक रानी, अरे निकल न जाए जवानी. अपने दिल का हॉर्न बजाओ, बीच में तुम ना ब्रेक लगाओ.